dak BJP asahem along nangkang report suruparlo lalo peneng asengkan ke kijut po penap anisigat lo penap tik penlo kulutang te 2024 ningkan kimia sengkan lo lasi lalo peneng 2023 asengkan sitame litomolong ri overall pen dong silang tam kulutang te mepun pen miat pen ing samjin pen monsam pen litum dolong rapet lo kadu sitame lasi labang so monsam pen kedolong ing samjin pen kedolong ke litum kacing hon karbeng long tu mas council long CM Dr. Tuleram long hangsa ke Japon ke besan ada si litum mepun pen me pen monsam pen litum kedolong lo si muneng 2024 asingkan sitame ansu se peneng asingkan ansu se elitum karbeng long along ri anonam thetupo kusenili ning chetedam tema muneng ke arkoetik lopen matse karbi festival Golden Jubilee celebration sitame elitum thekponong ko nase bangso 2024 asingkan ke peneng ansu se elitum monsam sitame dopo lapen kacing thura asai sitame elitum thekponong ko athema elitum kacing hon CM sar ning jewer je monsam dulu puansi litum along ri sitame cing tur unji pula puson alang ya ning jewer holo bangke silitum penenga son tak muneng sitame monsam dopo ansu se kacing tur monsam litum thekponong ko silalo kijutsi karbi kijutsi 2024 asengkan akhir jume rongke akhir jume anparta karbi festival Golden Jubilee celebration akhir jume kadu ke pan sitame bi pajero pen nasa nililang tesame lang nalo karo